Le théâtre fournais d'Estratara, é l'è difficile de revenir pe le-z-eun. Y a on peu tout à fait, l'è dan on repé, on repé savoyâ, é aprì le repé, l'è adô théâtre, é on a peu tout à fait. É dan lo verbal, no avin devezà do questionnaire de Manuel Meune, que l'a fé ona petite enquête su le pâté vaudois. L'a eu rin que 21 ou 24 réponses, l'è pa pro po fére ona enquête sérieuse, ma quand mime, y é fotocopià lo résultat, l'è fran épé, y é pa pu agrafà l'auteur dan la mime affaire, ma vo poué feuilletà sa. É en troisième, vouliave dere, c'est vrai que dan lo verbal, y avé devezà per Orange d'ona bona dame que l'avé demandà de fére ona conférence po les conteuses, les conteuses et conteurs, les racontars en pâté, l'association L'Oreille que parle. É y é acceptà de fére la conférence, ça se passera le 14 de février. La matinale, y a ona conférence de 12 heures, é l'après-midi, y a on atelier. Comme la présidente de l'association de L'Oreille que parle, ora l'è Marie-Lise Perret, que l'è membre de la VAP devant, é que vaille sovin pe sin que guide la dianse, la troisième dianse de-z-Orata. Y travaille on pou avoué li, é pu Marie-Lise vindra por parlà de son conte, hein, des Counets. Peut-être que va demandà a d'autres dzin se voulion venir. On va vère encore. Y é pa encore commencé a travaillé a de bon. L'è ara Maud que va m'aidé on pou po l'histoire, pe sin que Maud m'a dit que su le site de l'internet de Patois Vaudois, l'histoire l'è pa tan juste, hein, faudrait que, tu m'avais dit, hein. Nous allons travailler a ce ensemble pour présenter l'histoire du pâté. É pu, y avé demandà a Zaz, y é pa encore demandà, y aimerait faire un PowerPoint, c'est pour m'aider à faire ça. Voilà, ça sera le 14 de février. Yo. A la paroisse de Saint-Jacques, me craye. L'è contrôlà, je suis pas tant sûre. Mais l'è por on mouille de dzin, hein, la matinale, Marie-Lise m'a dit que la pove itre 80 dzin, ma l'après-midi pour l'atelier, là, vraiment,